kanu o kapa nau pang te tak te kani ikuta ngaya kanakin husu ay ngate eng ang minge kalani ve ang o imi eng kaldanin asilang tu o kanu o kapa isang kamar figurte kamit mua hiya figurta zena nang lau tu eng kaltu dang kanday lau hi mit tunga karupudan te bong hi mit tunga karupudan ani dosia o kanu o kapa nau pang te tak te kani kasin luay yan ana betata kadu ka ita piang min peswang te u katanya sa tulin siya alom le o kanu o kapa dam riang te u kalom be